Ayan, boss. Good evening. Kamusta bang hilot ni Ka Roger? Ayos naman. Para, Ito yung experience ko first time grabe, no? na lahat grabe. Sulit yung pagod. Yun, nga ilang lagotok kanina. Napakadami lahat. Lahat Parang, na nakabara. yun, Lumabas. nakakamat to. Lahat na nakabara. Lumabas. Ano yung masasabi mo, yung mga gusto magpahilot dito sa Riyadh? Dito itry nyo, Ka Roger. Yes, salamat. Sulit na sulit Yes, yung thank you. performance niya. Mm. Tsaka yung pagbabayad nyo. Sulit na sulit. Sulit, tsaka legit. Legit. Ayan. Ibang klaseng performance niya sa pagtatrabaho. Ibang klase. May shoutout ka yan, Try mga nyo. tropa? May Yung mga tropa ko dito sa Saudi Arabia. Yun, sige. Punta kayo dito, i-try nyo. Lalo na yung mga Pinoy din. Yes. Mga Pinoy, masyadong hardworking. Gift Try nyo na. rito. Salamat. Try nyo si Ka Roger. Sobrang galing. Sige, Sobrang galing. boss. God bless, boss. Salamat. Thank you so Salamat. much. Okay. God is good. Thank you. Wow.